Hello, duhdawtmi nu le pa u le nau, nan dam ṭha cio hai maw? Kan hmuh aw lonak tla a rei tak thlang. Curuangah tuzan ah keimah Laipa Eric Cilthli in nan zatein cibai ka lo buk hai si. Tuiṭum ih kan rel dingmi hi CDF Hakha in Hakha Rungtlang an kah thu thawn pehpar aw in le Zoom ih an kawm awknak pawl thawn pehpar aw in, culawng si loin mipi ih an commentnak hi ziangtivek tiang ih an comment timi tete tal tla, run simphuannak ka nei ding ih, video hi a thok sin a cem neinak tiang in rak thlir sak ding le, remcang a si le, thazaang peknak ah like, subscribe nak te le comment nak lam thawn khalah siseh, thazaang in pek ding le, share nak te tla in rak tuah sak dingah, zaangfah ka run lo dil. Keimah hi Laipa ka si. Ka thu ah kan run lut ding ih, tuiṭum, kan Chin ram ih kah awk do awknak thu thawn pehpar aw in, kan Falam ih ra lut dingmi pawl minung tam zet Huibula in siseh, cun khatlam in Tidim lam zawng in siseh, Khuangli lam in a ra lutnak, cun hinah Lente lam sin, a ra lutnak ti vekin an si tikah, himi thu ah hin, famkim takte cu, ka run rel lo ding ih a tlangpi zual zo in ka run rel ding. Lente lam sawn a ra luttu tla Chinland Council in siseh, CNA in siseh, CNO, CNDF, CB in siseh, nasa takin an rak kap. Cun, Khuangli lam ih ra luttu pawl khalah siseh, nasa takin, kan Chin hriamkai pawl in ṭangrual hmunkhawm te, lungawi aipuang tein an ṭanrualnak thawn, hmunkhawm te ah ṭangrual zetin ral an do thei timi kan hmuh le kan theih tikah mipi in ziangtluk kan lung a awi, ziangtluk kan hna a ngam. Tuah Falam ra lut ding zo tla hi kham thei suak in an um. Tuni tiangah Falam tiang ra lut thei loin hiti vekin an rak kham theinak parah kan Chin hriamkai zobul ti um lo, CNF, CNA in siseh, Chinland Council in siseh, cun CNO, CNDF, CB in siseh, nasa takin an ṭanrualnak hi a ropi nasa, lungawi um nasa, tiah, kan mipi pawl khal in, thazaang kan lo pek, kan lungawi ngaingai. Tahṭhimnak ah Falam ah rak lut bang ta taktak sehla, Falam ih sakhan voikhat te an chiah ngai cun vanzam ihsin, a minung pawl nasa takin a run thlak ding ih himi thu thawn Falam ṭatkung ih an rak luh ngah pang cun ziangtik hman ih, do thei nawn lo dingmi dinhmun vek ah tla a vung cang ding ruangah himi hi nasa zet in an khamnak tla a si. Culawng si loin Falam hi ziang ruangah a thupi kan ti a si le, Neisat kungtuai ih, nai biktu tla a si ih cun, kan ralkap pawl, kan mipi ralkap camp umnak tete pawl khalah a naihtu bik a si vekin, tuah Falam ah ṭanhmun nasa takin khuar bang ta sehla minung hmun tin ram tin ah an ṭhekter aw lala ding. Ziangahtile hlanlai ihsin cozah ralkap pawl cu, neihmi pai an si vekin kum 70 lenglo, Chin ram ah siseh, Kawlram pumpi ah cozah ralkap pawl ih ukmi ram a si tukah neihmi hi an pai tuk, khuitawk, khuitawk timi hi an thei thluh ruangah tuih Falam ah rak lut ngah bang ta in um bang ta sehla, Camp Rihli khalah siseh, cun, kan CNO, CNDF khuitawk, khuitawk an um ti tla awlsam tein an thei thlang ding. Himi dinhmun a si ruangah kan mipi ralkap pawl hrangah cun ningṭih thlaphan za taktak a si. Curuangah tuṭum ah nasa takin hmunkhawm tein lungrual takte ral an domi hi mipi pawl in ziangtluk si thazaang kan pek a ṭul dan, ziangtluk in si mipi pawl in, kan theitawk te thazaang kan suahpi ve a ṭul zia kan thei cio dingah ka zum. Culawng hman si loin tuah, kan Falam lut thei loin an kham ngah suak rero thlang ti kan theih tikah kan lung a awi ngaingai, lungawi ti men khal a si lo, lungawi ti men khal a daih lo. Kan mipi nan ṭanrualnak, kan mipi ralkap pawl nan pumpek awknak, nan thazaang nan suahnak le culawng si loin, nunnak liam tiang rori in ram hrangah duhdawttu hitivek nun pek ngamtu kan lo neih hi kan lo suang, kan lo upat, kan lo ngaisang, kan lo upatnak za ah za kan lo pek kan ti ding. Cucu kan ṭongkam thiam thei tawk bik sisehla, nunnak a pe tiangtiang le cun, ṭhenhre khat in kutke bomthlang ngah ruangah kutke him nawn lo ti vek tampi tla nan um ti kan lo thei. Culak bak lawng si loin, ral do lai tak fang ahcun ei in khalah siseh, khopkham lo ti vek tla, thil timi hi famkim thu a theih lo ruangah himi pawl nan tuarnak le himi pawl ih nan cangvaihnak hmuahhmuah, kan theih tikah kan lung a awi ti lo bak sim ding kan lo nei lo, kan lo upat, kan lo ṭihzah, upatnak sang bik kan lo pek a si timi te kha, kan tui kan Falam dinhmun ih, kan Falam ram dinhmun ih nan ral khamnak ah zo hriamkai ti um lo, hmunkhawm tein ral nan do tlang hliarhlo. Himi bak ih tuihlan ihsin kan saduhthah, tuihlan ihsin kan suangtuahmi le tuihlan ihsin kan duhthusam kan rel reromi cu kan Chin ram ah kan hriamkai pawl hmunkhawm tein ṭangrual thei hai sehla timi kan duh bikmi a si. Cuvek cekci in tuiṭum ah hiti vek rori in kan ruah ban lo le kan mang man ban lo tiang rori ih hiti vekin hmunkhawm te ah ral nan do tlang ti kan theih tikah kan lo upat ngaingai, kan lungawi ngaingai timi kha, hmaisa ka run lo sim duhmi si sehla. Cun a pahnihnak ah, tuiṭum CDF Hakha in, Rongtlang an kahmi thu thawn pehpar aw in, an CS pa ih a ṭongmi, Zoom an komnak siseh, ṭha tein ka rak ngai ih, CNF, CNA tla kan sawm, Chinland Council tla kan sawm tiin, an ti ko. Asinain an lehnak pakhat ah, ka rak hmuh ngah vemi cu tuilai tak fang hi cu, hmuntin ramtin kakip katin ah do awknak a si vekin curuangah kan lo bawm thei lo si tinak calehnak ti vek tete tla kha, online ah an post mi tete tla ka rak siar. Cu lawng si loin a poimawh sawn ti ih ka ruahmi le a thupi sawn ih ka ruahmi cu mipi hi kan poimawh tuk lawmmam. Tu ah ngaingai te ti sehla ti, ka ṭongkam tla nan lungawi lo tla a si men thei, nan thinheng tla a si men thei. Asinain ka rel duhsanmi sawn khi in rak theithiam sak dingah khan ka run lo dil hmaisa. Tuihlan ah hin CNF, CNA le Chinland Council le kan Falam kan ti men pei CNO, CNDF. Himi karlak ah hin online media ah lobby pawl siseh, media kan ti men pei himi pawl ih an ṭongmi tampi sawn cu Bisai pawl ih ṭong tam bikmi cu CNO, CNDF hi pawl hi cu anmah le mah tla an lungrual lo ti vekin, ṭongkam le annih cu AA lawng, AA lawng ti vekin kan rak thei ringring. Si ko lo sawm. Asinain cuih an timi pawl hi tuah hmunkhawm te ah ral an do tlang taktak hnuah hin an ṭongkam AA paṭhui ti vek le, CB cu zianghman an si lo ti vekin an ṭong nawn lo ding hmang maw ti ih ka ruah lai takah ka ruahnak hnak ih a let a nasa sawn ih a sang sawn ih an ṭongkam an commentnak, ka run siar a si le mak hi ka ti. Tu CDF pawl ih Rongtlang an kahnak ah hi ṭum ah hin an comment mi pawl, CS pa ih a ṭongmi a, an comment mi pawl hi ka rak siar ka rak zoh tikah rapthlak za a si tiin ka ruat. Ziangahtile mipi pawl in nan ram khua, nan khua le ram ah tui dinhmun ah hin zui kauh puai thlak rero le zui kauh puai me thlak rero ding dinhmun tla nan si lo nain ziang ruangah me thlak tiangtiang in hiti vek ih nan khua le ram ah a um thei timi tla hi nan ruat dingah cun ka lo ruat ve. Cuvek cekci in CDF Hakha pawl in anmai thinlung ih an duhthusam le an tumtahmi cu Hakha ah, dothlennak hi um lo thei sehla timi hi an beisei zet. Cun lawng, cu lawng si loin tuhlanpi ihsin Hakha kap dingah hin nasa takin, feh an tum ṭheu nain, asinain CNF, CNA an run ṭheu. Chinland Council an run ṭheu, ka cu hri lo, ka cu hri lo, ti ringring. Cumi a si ruangah tuni tiang khalah ka cu hri lo tinak a si. Asinain CDF Hakha pawl in an run kap taktak tikah ziangruangah kan bawm lo timi te, cumi hnakin a Zoom-nak, a Zoom meeting-nak sawn ah hin nasa takin nan kom ciamco in nan CS pa a rel cia bang rel rero ter ringring khi khavek zawng in khati vek nan feh tikah himi te cu kei ka lo lungawipi lo nasa. Kan ṭangrual ding sawn hmang maw ka ti, nanmah le nanmah tla comment-nak kan siar tikah ti nan bawhthlek thluh tluk vek in si ka lo hmuh. Himi ṭha tein ruat uh, nanmah nan khua le ram ho khawh a si. Falam ram ah zuikau puai an tuah maw? Tuah lo e. Cozah ralkap umnak hmun lawngah si zuikau puai an tuah thei. Cumi khalah nan neh cuang lo ding, nan duhmi cu zo si nan duh, nan duhmi nan thlak ko ding, asinain nan thlakmi in a neh pei maw? Neh hlah e. Himi hi nan ruat tlang ve cio ti cu ka zum ko nain, asinain ziangruangah hivek ka run rel ka ti si le, tuiṭum ih CDF Hakha pawl ih rongta an kah thu thawn pehpar nan comment-nak ka siar tikah ti a rapthlak tuk lawmmam. Hivek thinlung nan nei ding tla ka lo zum bal lo. Hivek thinlung ih nan rak mah khua le ramte rori hmunkhat ah nan ṭangtlang khawm hlianghlo ke. Cun lungawi aipuang tein ral tla an do tlang hlianghlo pei cu ti ih kan lo ruahmi zet nan si ko nain tuah ṭangtlang vek dinhmun pakhat ding tho si in bawm aw cuang lo, bawm aw thu. Cuvek a si ruangah nan mipi hrimhrim in nan thinlung, nan lungput hrimhrim tla khi thleng aw uh. 2026 a si thlang. Kum 2026 kum thar ah kan nunnak a thar ti vek hrawng, 2026 kan phan cang ih, kan umtu ning, kan sining zong hi kan i zei kan ti lai, kan i rem a hau. Ka lawng a ngah lo kha kha. Ka lawng si lo, a tak ih kan tuah ding le a tak rori kan fehpi dingmi si. Curuangah tui kan nan comment mi pawl kan siar tikah, tu himi ka ṭong ve teng ka comment tu ah ziang ti vek nan rak comment ding ti tla hi ruah ban ding tla a si ko lo, a si lo ding. Asinain nan theih ding ah cun nan mipi hrimhrim kha nan thinlung nan thleng ṭul si. Hiti vek zing cun ziang tikah si, ral nan neh dah ding, nan zup deuh deuh ding si. Nan ṭongkam a mawi lo tuk, nan ṭongkam a sia tuk. Nanmah le nanmah rori si. Nan comment kan siar tikah GS pa ih a ṭongmi le, ziang ka ti ding, a video a rak tuahtu, reaction rak tuahtu tete tla hi nan um. Cumi nan comment mi hrimhrim hmanh hi a rapthlak tuk zo si. Hivek Falam parah tuihlan ah Falam nasa takin nan rak bauhthlek ih ṭongkam Facebook ah hi cutin khatin nan rak ti. Hihi Falam le Hakha ti ih feh si loin CNO, CNDF huatu in siseh, CC huatu in siseh, CNF, CNA huatu siseh, himi ih kan ṭongkam men hmang maw tiin ka rak ruat ṭheu. Asinain cuti si lo, si sawn loin nanmah nan thinlung put, nan mizia hrimhrim hi a rak si si pei cu tiin ka ruat thlang. Ziangahtile nanmah nan khua le nan ramte rori hiti vek an kah caan hmanah nan comment nak ih nan ṭongkam nan hmanmi hrimhrim khi vun ruat sal uh, vun ruat sal uh. Ṭongkam mawi lo ti men khal si lo, a siarapthlak tiang tla hi nan ṭong tikah, hivek tete cu nanmah ih nan comment mi nan hmuh aw ko ding tiah ka zum ih, ka a cu hri lo, ka a cu hri lo in kumkhua khal ka a cu lo ding. Ralkap neh thei ding zian dawng nan neih a si ahcun, ralkap neh, do neh thei thei, do neh thei taktak ding ih, minung lu u zin siseh, hriamhrei nan ti zawng ahcun vanzam tla nan neih ṭul, cun ṭeng pawl tla nan neih ṭul, cuti lo ahcun ziangtik hmanah ralkap nan do neh dah lo ding timi kha nan mipi pawl khan thei uh. Cumi hnakin neh lo zum cing tein pakhat le pakhat fun khawm aw ih, sawm aw ih, ziangtin ha kan do neh thei timi khi ruat tum sawn loin do a cu hri lo, kan mipi pawl hi an vaivuan thluh ding. Cumi pakhat lawng nan ruat si e. A har caan ah har an tuar tlang ding, har kan tuar tlang ding. Cumi hnakin kan Chin ram pumpi sungah Tidim, Hakha ralkap um nawn hlah sehla, ziangtluk hi kan nuam zo ding, mipi tla an hahdam zo ding mi sawn a si nain, tu ahcun cumi lam sawn kha ruat, ka a cu hri lo sawn in khi a si tik ruangah ziangtik hmanah kan Chin ram ah hin hnangamnak daihnak taktak hi a um thei lo ding. Cumi hi mipi pawl khal in nan har ding, ziangtluk in a har ding ti cu kan lo theihsak cia ko, nanmah khal in nan theih cia ko mi si. Tu ah kum ziangmaw zat hi kum 3 kum 4 lai har nan tuar zo, kan lo theihpi tuk. Kan ralkap pawl in nan zawn lo ruat lo an si lo. An lo ruat tuk ruang sawn ah hin hi dinhmun kan cang sawn si lo sawm timi te tla hi ṭha tein vun ruat sal uh. Comment nak i ralṭha zetzet pawl kha, comment nak lawng i puarthau kengkeng i khuakan a um ti vek hrawng kha si nawn lo kho. Ṭha tein nan ruat cu tu vek i AA paṭhui rel rero le tu vek i CNO, CNDF pawl cu cuti khati, CNF, CNA pawl cu cuti khati. Khami caan si nawn lo i, ziangtin funkhawm tein ral kan do tlang thei ding ti lawng si lo. Ziangtin kan neh lo a si le, ziangtin in bawm thei ding, ziangtin ṭanpi kan sawm thei ding timi ruah sawn a ṭul thlang. Cumi kha kan theithiam lo a si le, ziangtik hmanah Chin ram ah ramdaihnak, remdaihnak timi hi a um dah lo ding, a um dah lo ding timi hi duhdawtmi nu le pa pawl in kan theih fiang a si. Curuangah tuizan i ka target ngaingai hi cu ziang a si ti le, kan domi kan thei fiang maw? Kan Chin ram ah zalennak duh taktak in ral a dotu taktak kan si maw timi te kha ka target a si. Curuangah tu ah CDF Hakha in Hakha do an thok thlang, kan lo ṭanpi zet, kan lo support zet. Asinain tu ah kap ngaingai suak lo hiti ve nan cawl tum lala. Hiti zin a si ahcun ziangtik hmanah ral nehnak um lo ding. Nan kap vivo ding, pakhat hnu pakhat hnu nan sawm vivo ding i, cuti te i bawmuk tlang hliau hlo i, cuti i feh thei sila cu kan Chin ram sungah rei hlanah zalennak kan hmu ding timi te kha kei tuzan i ka run rel thei tawk siseh. Pathian in damnak caan ah in pek si le, zan dang ah thuthar thei thawn, thudang thawn kan kawm reh sal ding. Tuzan i ka relmi hi a thawk sin a cem nennak tiang in rak thlirsaktu le lehhnu kha in rak thlirsak pe vivo uh. Pakhat le pakhat relsiat awknak sawn si loin ziangtin thazaang kan pek awknak ding timi sawn i kan fehpi vivo theinak dingah tuzan i ka ṭong sualmi um kha si le in rak ngaithiam uh. Duhdawtmi nu le pa nan zaten thawk sin cem nennak tiang in thlirsaktu siseh, thlirsak lotu kha siseh, nan zate par tam zet lungawinak ka nei. Keimah hi Laipa ka si. Nan zaten bye bye.